Mira, viejo, para que vean. Esto es gasolina. Mira, estoy metiendo el dedo y está saliendo mojado gasolina, mira. Eso es gasolina. Entonces el auto está botando gasolina por el tubo de escape. Oíste, mañana lo voy a pagar, mañana lo voy a meter en el taller, porque tengo que hacer las pruebas, hay que desarmar. En dado caso, se pide todo original, ¿oíste? Tenlo en cuenta que ese tipo de reparaciones nosotros no lo hacemos con repuestos aftermarket. En su defecto, mañana voy a revisar el aceite, debe estar contaminado también. Habría que limpiar el motor. Por la cantidad de gasolina que está pasando, es horrible, pues. ¿Qué otra cosita? Revisar las bujías, a ver si se contaminaron también. Y bueno, nada, mañana voy desarmando y te voy diciendo. Primeramente, bueno, pedir los inyectores y empezar a probar a ver qué pasa y empezar la evaluación, ¿oíste? De todas maneras, mañana temprano cuadramos todo.